ʻUa faʻahoʻi mai tāʻu moni, nō te mea ʻua faʻaʻite vau tāʻu tīteti, e ʻua haere mai terā vahine hiʻo atoʻa, hiʻopoʻa roa terā, ʻaita ʻōna vare iāʻu, nō te mea tāʻu produit ʻana e ʻua topa te prix, ʻua parau mai ʻōna bio mea moni. Terā te manaʻo o teie nei metua tāne i muri mai i tōna ʻiteraʻa i te mau hape i niʻa i tāna tīteti ʻaufauraʻa. Te tārifa o te mau tauihaʻa ʻo tē ʻore e tūʻati nei i niʻa i te mau paʻepaʻe e ʻia tae anaʻe atu i mua i te ʻāfata ʻaufauraʻa, ʻohipa teie e faʻaroʻo pinepinehia i teie mau mahana. Te tumu ia te pū DGAE ʻo tē pāruru nei i te parau nō te mau ʻai māmau i ʻiriti ai i te hōʻē tītorotororaʻa. Hōʻē noa ʻāvaʻe i muri mai i tōna haʻamataraʻa i tāna mau rereraʻa, ʻua faʻaea te taiete manureva Motulink i te uta i te mau tauihaʻa i roto i te mau motu. Te tumu, ʻua fifi te taoʻa e nāna e amo ra i te huira o te manureva. Patu i te hōʻē purōmu taʻa ʻē nā te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa i niʻa i te purōmu ʻāivi, ʻōpuaraʻa teie nō roto mai i te faʻatereraʻa hou o te mau paturaʻa. Te fā, te haʻamaitaʻiraʻa i te tereraʻa pereʻoʻo i niʻa i te purōmu. I te fenua Taratoni, i roto i te ʻāpoʻoraʻa o te hui toʻofa, ʻua faʻaʻite te toʻofa Lana Tetuanui i tōna manaʻo peʻapeʻa nō te ʻohipa i tupu i niʻa i nā faʻehau e piti, ʻo Jacques Paqueso e ʻo Mike Gineste, e aha te tumu eʻita te nuʻu i paʻemi noa aʻe ia rāua. Nā mua roa rā, Homa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. ʻEita i ʻore, e rave rahi ʻo tātou ʻo tē ʻimi nei i te mau rāveʻa atoʻa nō te haʻamāmā i te mau haʻamāuʻaraʻa i te pae o te māʻa, i mua iho ā rā i te moni hoʻo o te oraraʻa. Teie nei, i roto i te tahi mau fare toa rarahi, tē piahia nei te tahi mau tārifa i niʻa i te mau paʻepaʻe, e ʻia tae anaʻe te taime ʻaufauraʻa, ʻaita roa atu e tūʻatiraʻa i niʻa i te tīteti ʻaufauraʻa. ʻUa ʻiriti te pū DGAE i te hōʻē tītorotororaʻa, Tauhiti Toniua Musan, Merete atu te mau haʻapāpūraʻa. E piʻi tātou i te tāne ʻo Jean-Pierre. I te 3 nō Tiureira, ʻua tere ʻoia i te fare toa rahi nō ʻĀrue nō te hoʻo mai i te māʻa vine bio. I tōna reo, hoʻohia te māʻa 1195 farāne. I te taeraʻa rā i te taime ʻaufauraʻa, e ʻere tōna i te māere nei. Teie nei, faʻaʻitehia mai nō te mea nō terā tīteti, ʻua maraʻa mai 1250. 1250. Te mea e 55 farāne, mea différence, parauhia i roto i te. Muri mai rā i tōna onoonoraʻa i te raʻatira i tāna tīteti ʻaufau, ʻua faʻahoʻihia mai tāna moni e ʻua tauihia te tārifa o taua māʻa nei, hōʻē mahana i muri mai. Teie huru fifi, rave rahi mau ʻai māmau e haʻapaʻo nei i tā rātou tīteti tē ʻite nei. I te pū DGAE tē tītauhia mai nei, ʻia faʻataʻa maitaʻi te hape i te ʻohipa punu. Tei roto noa te ʻohipa i te tītorotororaʻa. Et c'est des situations qui peuvent arriver, qui peuvent I mua i te rahi o te mau māʻa e hoʻohia nei i roto i teie huru fare toa rahi, e nehenehe iho ā teie huru fifi e tupu mai. ʻAita vau e parau ra ē ʻaita ʻoia i hape. Terā rā, e nehenehe atoʻa te tahi hape mai teie e tupu mai. Et de l'autre côté, on a des opérateurs qui peuvent être E i te tahi pae, tē vai ra te mau fatu toa tē punu nei te ʻai māmau. Tei ʻitehia e mātou e tē rave nei teie mau ʻohipa hape. Nō rātou e utuʻa moni tō muri mai. 100000 farāne nā niʻa i te māʻa tātaʻitahi. On peut constater et qu'à ce moment-là, il y a des sanctions qui sont prévues par les textes. Hōʻē ʻōpuaraʻa ture nō te haʻamaraʻa te mau utuʻa i te mau fare toa, tē tuʻuhia i Tarahoʻi i te mau tau i muri, e tē riro i te faʻaʻohipa-roa-hia i te ʻōmuaraʻa matahiti 2027. I ʻō, nā te haʻavā hara rahi e faʻaoti mai te peu ʻua hara te fare toa. ʻA tiaʻi noa atu rā, nō Jean-Pierre e tōna hoa ʻai māmau, ʻaita atu e poroʻi, ʻia vai ā rā. ʻUa maraʻa moni i te māʻa niʻa, teie nei, il faut tātou ʻāraʻa faʻahou, hiʻo faʻahou, tāpiti faʻahou tā tātou ʻaufauraʻa, teie nei tau, tātou i te mea ʻaufauraʻa. ʻUa taui te fare toa rahi i tāna mau tārifa, ʻaita rā te pāuti hinaʻaro e pāhono i tā mātou mau uiraʻa. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻua faʻaea te taiete manureva Motulink i te uta i te mau tauihaʻa i roto i te mau motu. Te tumu, ʻua fifi te taoʻa e nāna e amo ra i te huira o te manureva, tītauhia i tātaʻi ʻaore rā e taui roa i teie taoʻa, mai tei haʻapāpūhia mai Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Vaitiare Nauta e ʻo Esther Cuneo. 10 mahana i teie nei, ʻua mau roa te parau nō te utaraʻa tauihaʻa a te taiete manureva Motoling i roto i te mau motu mai iā Raʻiātea, Poporaʻi roa e ʻo Tupuaʻi. Te tumu, ʻua fifi te taoʻa e nāna e amo ra ʻaore rā e tāpeʻa ra i te huira o te manureva i te taime ʻoia e tau ai. Fifi i te taime a hutihia ai teie manureva i niʻa i te tahua tauraʻa. ʻUa ʻino te mea te amoraʻa o te manureva i terā ra mahana. E teie nei, ʻua hinaʻaro mātou e faʻahuti te mau pāruru, ʻāfata pāruru. ʻAita e hiti tā mātou ʻāfata pāruru, nō te faʻaoti hōʻē, nā hea e parau nei, nō te rave hōʻē faʻaotiraʻa, nō te ʻaufau te tauiraʻa, ʻaore rā te tātaʻiraʻa o teie amoraʻa manureva tā mātou. Tei roto te mau faʻatere e te mau ʻaivānaʻa i te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa nō te tātara i te fifi, inaha e mea huru teiaha te tāpura faufaʻa e tītauhia nō te taui ʻaore rā nō te tātaʻi i teie taoʻa o te fifi. Mā 100 mirioni, 100 mirioni nō te hōʻē amoraʻa manureva ʻāpī. E mea huru teitei atoʻa nō mātou. Nō reira, nō ʻoutou e tē vai ra te mau tauihaʻa nō te hāpono i roto i te mau motu nā niʻa i teie manureva, tītauhia ia ʻoutou e faʻaʻoromaʻi i tau mahana te maoro, ʻia nehenehe i te taiete e tātara i teie fifi. ʻUa faʻataime nā mātou te faʻautaraʻa fereti i rotopū te mau motu e o Tahiti, e nō Tahiti, e nō haere atu i tō tātou mau motu. E tē hinaʻaro nei mātou e tātarahapa i te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira nō tō tātou mau motu. E te mau ʻona, nō te fare toa, ʻaore rā te hōtēra, nō te fifi rahi roa tā mātou e fārerei nei. Te vāhi pāpū, hau i te vaʻu tāne tauihaʻa tā te taiete Motoling e uta i te mau mahana atoʻa i roto i te mau motu. Te tahi atu parau nā tātou. Patu i te hōʻē purōmu taʻa ʻē, nā te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa i niʻa ia i te purōmu ʻāivi, te ʻōpuaraʻa ʻāpī ia teie a te faʻatereraʻa hau nō te mau paturaʻa rarahi. Te fā, maoti rā te faʻaitiraʻa i te taime tereraʻa e te faʻaʻōhie atoʻa te tereraʻa pereʻoʻo. ʻŌpuaraʻa tē haʻamatahia i teie matahiti i muri nei, teie mai rā te mau tātararaʻa a Naya Bennett e ʻo Oriano Tefau. 42 kirometera te roa ia o te purōmu ʻāpī tē ʻōpuahia ra i te patu e te hau fenua i niʻa i te purōmu ʻāivi. Te fā, faʻaʻōhie i te tereraʻa pereʻoʻo e faʻatianiani atoʻa te faʻaʻohiparaʻa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. E tuʻuhia te hōʻē ʻēʻa purōmu ʻāpī i rōpū, e hōʻē ʻēʻa purōmu hou ia, ʻia nehenehe te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa e tere i niʻa. Nā Puna ia tere atu i Papeʻete nō te mea e tīʻō te fifi. ʻUa faʻaoti hoʻi mātou e tāpeʻa noa terā mau ʻēʻa purōmu tā tātou e mātau noa nei, e te mau paturaʻa e fifi riʻi, e tupu ia i te pō. Matahiti 2027 e haʻamatahia te paturaʻa, nā roto i teie ʻōpuaraʻa, tē tītau nei te hau fenua e faʻaiti te taime tereraʻa o te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa i niʻa i te faito 15 minuti. E te reira, noa atu e faʻaiti atoʻahia te tere vitiviti o te mau pereʻoʻo i niʻa i te purōmu ʻāivi i te faito 70 kirometera i te hora. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻaiti te tereraʻa o te mau pereʻoʻo tā tātou e mātau. Nō te mea ē, e tītauhia paʻi e faʻaiti mai te mau ʻēʻa purōmu. Nō reira, e nehenehe e tāpeʻa noa terā faito tere. Taʻa ʻē noa atu te purōmu ʻāivi, faʻaʻāpī atoʻahia te tereraʻa o te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa mai Punaʻauia tae atu i ʻArue. Tāpura haʻamāuʻaraʻa i faʻataʻahia 2.5 miria, te tohuraʻa e hope te taʻatoʻaraʻa o te mau paturaʻa i te matahiti 2030. Huma, tere roa tātou i teie nei i te fenua Farāni. I roto i te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofā, ʻua tītau te toʻofā Lana Tetuanui i te faʻatere hau nui mātāmua nō niʻa ia i te parau nō nā faʻehau e piti, ʻo Jacques Paqueso, tamariʻi nō te fenua Taratoni, e ʻo Mike Gineste, tamariʻi Tahiti, ʻo tei pohe na i te fenua Farāni, nā roto ia i te raveraʻa o te hōʻē ʻutuāfare. E aha te tumu e ʻaita te nuʻu i paʻemi ia rāua, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Hōʻē hepetoma i muri mai te haʻaparareraʻahia i te parau nō Jacques Paqueso e ʻo Mike Gineste, i te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofā i teie mahana toru nei, ʻua faʻaʻite te toʻofā Lana Tetuanui i tōna manaʻo peʻapeʻa i mua iho ra i te puʻe tau i moʻe ai nā faʻehau e piti, e i te taime ʻa faʻaroʻo faʻahouhia ai i tō rāua parau. La presse et le procureur de E mea toʻetoʻe roa te mau parau o tā te mau veʻa e te ʻauvaha ture nō Toulon i faʻaʻite mai i te moʻeraʻa o nā taureʻareʻa e piti. Nō Jacques Paqueso, tamariʻi nō te fenua Taratoni, ʻo tei faʻaō i roto i te nuʻu moana i Saint-Mandrier, hau i te 4 matahiti ʻoia i te moʻeraʻa. ʻĀreʻa nō Mike Gineste, tamariʻi Tahiti, e mea faʻahiahia te parau i roto i te nuʻu taupoʻo ʻuoʻuo, e 3 ia matahiti ʻoia i te moʻeraʻa. E noa atu te mau tītauraʻa i te ʻāua mūtoʻi farāni, e ʻua faʻarirohia rāua ei faʻehau tāponi. E ʻere i te riri rahi nei nō te nūnaʻa nō Pātitifā. Pacifique. E uiraʻa hoʻi teie i faʻataehia i te faʻaterehau nui mātāmua nō te fenua Farāni. Nā te faʻaterehau rā nō te ara moana ʻo Naïma Moutchou i pāhono mai, i tōna reo, e ʻāpeʻehia te mau ʻutuāfare ʻati, e te mau raʻatira rahi nō te nuʻu moana, e te nuʻu faʻehau. Je voudrais d'abord Nā mua roa tē hinaʻaro nei au e faʻatae i tō mātou tāpaʻo tāmāhanahana. ʻO te hau farāni taʻatoʻa teie e ʻoto atoʻa nei. Tāʻu e hinaʻaro e haʻapāpū i teie taime nei, ʻaita roa atu ʻo Jacques Paqueso i faʻarirohia ei faʻehau tāponi. ʻUa faʻaoti aʻena ʻoia i tāna tau faʻehau i te taime ʻa moʻe ai ʻoia. ʻĀreʻa rā nō Mike Gineste, mai te mea rā ē i te tau ʻoia i moʻe ai, tei roto noa ʻoia i te nuʻu taupoʻo ʻuoʻuo. ʻUa ravehia te faʻaotiraʻa e haʻaparari i tāna faʻaauraʻa. I mua rā i te mau ʻohipa i faʻaʻitehia mai, e faʻatītīʻaifarohia i tōna tiʻaraʻa i roto i te nuʻu. Situation du militaire. ʻA tīaʻi noa atu te māʻitiraʻa hui toʻofa i tupu i te ʻāvaʻe ʻātete nei, ʻua haʻapāpū ʻo Lana Tetuanui i tāna ʻōpuaraʻa nō te haʻamouraʻa i te hōʻē tōmite tītorotoro e hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te mau ʻohipa mai teie te huru e tupu nei i roto i te nuʻu. Sur des affaires aussi graves au sein de nos armées. Merci. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, i Tahiti iti, mai Monirē mai ia te SAGA, i te haʻamataraʻa i te ʻāua nō te ʻāfa i Tautira. ʻUa tae mai te mau tamariʻi mātāmua nō teie hepetoma, te ʻanaʻanatae i te mataʻataʻata tei ʻitehia i niʻa i tō rātou mau hōhoʻa. I rotopū ia rātou ʻo Kelly, 11 tōna matahiti, e noa atu te tariʻa turi e te vāvā, ʻaita roa atu te reira e haʻafifi noa aʻe iāna nō teie nei faʻanahoraʻa. ʻUa fārereihia atu ʻoia i teie poʻipoʻi nei e tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Heiroa Tuahu, ʻa hiʻo mai. Hora 7 e te ʻafa, tei niʻa i te mau tamariʻi i te one tahatai o te ʻāua te ʻāfa i Tautira. Faʻahautihuti te tino, hau ʻa fano ai nā niʻa i te moana, mau tamariʻi mātāmua roa teie ʻo tei haʻamata mai Monirē. On a accueilli tous les enfants. Te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi tei tae mai, e i te mahana mātāmua ʻua fāriʻihia rātou e te tōpata ua. ʻAita hōʻē noa aʻe faʻataupupūraʻa. Mea maoro tō rātou tīaʻi noa raʻa i te SAGA, e ʻua mātau aʻena rātou i te faʻanahoraʻa. I te avatea i te taime hoʻiraʻa, ʻoaʻoa rahi tei ʻitehia i roto i tō rātou mata. Le midi avec des sourires qui touchaient les oreilles, hein. Et aujourd'hui, moi, j'ai fait la voile. Et toujours, moi, j'ai fait mon cœur, toujours. I rotopū ia rātou ʻo Kelly, 11 matahiti, e tamahine vāvā, e turi atoʻa, fāriʻi atoʻahia ʻōna e te hōʻē ʻutuāfare mai te tahi atu mau tamariʻi, ʻaita roa atu te reira e haʻafifi nei iāna i roto i teie nei faʻanahoraʻa SAGA. Mea pāpū aʻe ʻōna, mea faʻaroʻo aʻe ʻōna, mea ʻite aʻe ʻōna i te faʻaroʻoraʻa, i te parauraʻa, nā roto hoʻi ia te rima, e hiʻo ʻōna, ʻaore rā, e hiʻo ʻōna i niʻa i te vaha. E nehenehe ʻōna e, tē vai ra te tahi mau taime, e tauturuhia ʻōna, tē vai ra te mau taʻata, te mau tiʻa nei, haʻapaʻo nei teie nei mau ʻohiparaʻa, nā rātou atoʻa e tauturu iāna, ʻaore rā te mau tamariʻi e horo rātou e fārerei i teie nei ʻorometua, nō te haʻapiʻi ia rātou, nāhea e parau, nā roto te rima, nāhea e ʻapa. ʻAita te mau tamariʻi e hiʻo ʻē nei ia Kelly, e tāmata rā rātou i te tauʻaparau atu iāna, ʻeiaha ʻōna ʻia vaiiho tahi noa. Mai Monirē atoʻa tō teie tamahine tāpiri noa raʻa ia Kelly. Te tahi taime ʻua taʻa iāʻu te tahi mau ʻapa e roaʻa iāʻu i te paraparau iāna. Te tahi rā taime e ani au i te tauturu o Laetitia, tōna ʻorometua haʻapiʻi. Sa maîtresse. Noa atu ʻaita ʻo Kelly e faʻaroʻo nei, e ʻaita atoʻa ʻōna e paraparau nei, ʻua tae roa rā ʻōna i te fano nā niʻa i te moana. ʻUa iritihia te Oceania Tennis Cup i teie hepetoma nei i Papeʻete. Mai te Monirē, 84 mau māʻona nō nā fenua e iva nō Pātitifā, ʻo tē aro nei i niʻa i te mau tahua nō Dragon e Changhua, Pae pupu nō Tahiti tei roto i teie tataʻuraʻa, ʻua aro te mau vahine i te pupu nō ʻAuteraria, rātou tei manuia mai, e nō te mau tamaroa, ʻua aro rātou i te mau māʻona nō te fenua nō Rarotoʻa, teie mai te pūʻohuraʻa faʻaineinehia mai e Mere Teato e ʻo Désiré Teivao. ʻAita te mau vahine nō ʻAuteraria i faʻaherehere noa aʻe i mua ia Tahiti. ʻAita rā tō tātou mau ʻaito i haʻaparuparu. I te pitiraʻa o te ʻahuraʻa ʻua pau ʻo Jennifer Lee i mua ia ʻAuteraria. I muri noa atu, nā Mehetia Buzi i tataʻu. Nō teie vahine 19 noa matahiti, e ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi i te faʻaūraʻa ia Lakisa Khan. ʻAito vahine, i roto i te ʻānaʻiraʻa 600 o te mau māʻona maitaʻi roa aʻe nō te ao nei. ʻUa tāmata vau i te faʻahoʻi i te taʻatoʻaraʻa o tāna mau pōpō. ʻAita vau i tuʻu noa aʻe noa atu tōna vitiviti e te pāpū o tāna ʻōpereraʻa pōpō. Mea pūai aʻe hoʻi ʻōna. Terā rā mea faʻahiahia roa te huru tataʻuraʻa nō mātou, nō te faito te pūai i tō te ara. I tōʻu manaʻo, ʻua maitaʻihia mātou i roto i te haʻutiraʻa. I te pae o te mau tāne, ʻua tupu maitaʻi ia te tataʻuraʻa. ʻUa manuia ʻo Reynald Taʻaroa rāua Antoine Voisin i mua ia Rarotoʻa. Nō tō rātou pūai i te ʻōpereraʻa pōpō, ʻaita te haʻutiraʻa taupupu noa aʻe. ʻO ʻAuteraria mā iho ā te mea pūai roa, faito maitaʻi tō te feiā haʻuti. ʻUa ʻite mātou ia rātou i te haʻutiraʻa inanahi ra e inanahi atu, mea pūai mau. Tītauhia rā mātou e faʻaitoito. Nō te haʻutiraʻa i muri mai, e haʻutiraʻa ʻāfa hopeʻa teie. ʻAita mātou e faʻaau atu ia rātou. Teie rā, tītauhia mātou e haʻuti maitaʻi, e tiʻaturi ē, e ō atu mātou i roto i te tuhaʻa hopeʻa. E tupu te mau haʻutiraʻa hopeʻa teie hopeʻa hepetoma, fārereiraʻa faufaʻa hou ʻa haʻamata ai te heiva nui tūʻaro nō Pātitifā tā tō Tahiti ia e fāriʻi. Nō te ui ʻāpī, ʻua riro te taʻatoʻaraʻa o te mau fārereiraʻa tūʻaro ei taime faufaʻa nō rātou, nō te haʻamaitaʻi atu ā tō rātou faito. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, tere roa tātou i Raʻiātea, i reira, ʻua tāpae te rāhui nō Puohi nei i tōna hopeʻaraʻa. I muri mai e pae matahiti, tē ʻoaʻoa nei te tōmite tiaʻau, inaha, ʻua manuia teie faʻanahoraʻa, e tē hinaʻaro nei rātou e tūraʻi i teie ʻōpanipaniraʻa e pae aʻe matahiti faʻahou. ʻUa faʻanahohia te tahi tītorotororaʻa huiraʻatira nō te fāfā i te manaʻo o te nūnaʻa, te mau tauiuiraʻa i manaʻohia, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Jessica Doucet. Pāruru i te tairoto mai te faʻaʻohipa maitaʻiraʻa iāna, teie te fā i ʻimihia ana e te tōmite tiaʻau i te rāhui nō Puohi nei. I teie mahana, tē hinaʻaro nei teie tōmite e tūraʻi faʻahou i teie faʻatureraʻa e pae aʻe matahiti, hou rā te faʻaotiraʻa hopeʻa e fāfāhia te huiraʻatira. On a fait quand même une démarche. ʻUa faʻanahohia te tahi mau uiraʻa, e tiʻamāraʻa tō rātou e pāhono ʻaore rā e ʻita. E rāveʻa teie nō te fāfā tō rātou manaʻo, i niʻa i te tahi mau tauiuiraʻa i ferurihia, nō te haʻamaitaʻiraʻa. ʻIa ʻite pāpūhia tō rātou hinaʻaro. De toute la population. ʻAita e tauiraʻa nō te mau vāhi ʻōfaʻaraʻa paʻapaʻa, te faʻaʻapuraʻa puʻa, nā reira te vāhi pāruru hiʻopoʻaraʻa, tē manaʻo nei rā te mau tiʻa e taui i te mau taime i tautairaʻa e te mau mauhaʻa faʻaʻohipahia. I te tuhaʻa nō Vaianae, e piti vāhi faʻataʻahia nō te hī i te mahana. Nā mua atu ʻua faʻataʻahia mai te hora 7 i te poʻipoʻi tae atu i te hora 11 i te avatea. E mai te hora 4 tae atu i te hora 6 i te pō. I te haereraʻa, e ritihia mai te hora 7 i te poʻipoʻi haere roa i te hora 6 i te pō. Taui atoʻahia nō te vana, ʻōpanihia e toru ʻāvaʻe i te matahiti, e matara te toeʻa o te taime. I niʻa i te tairoto, ʻua ʻitehia te mau tauiraʻa faʻahiahia i teie mahana, ʻua hoʻi mai te tahi mau iʻa i varavara roa nā mua atu i te matahiti 2022 ra. ʻO niʻa te vauvau taua tāpaparaʻa a te mau tamariʻi, tē ʻite ra rātou te faufaʻa ʻāpī, tē ʻite ra rātou ē, te mau ʻīnaʻi, mea nāhea tōna oraraʻa, mea nāhea tōna tupuraʻa, e aha tōna faufaʻa. E nehenehe tōna faufaʻa nō te tāmaʻa, nō faʻaʻino te ʻōpū. E oraraʻa atoʻa ra tō rātou i roto tō tātou moana. Ei pūʻohuraʻa tei faʻaitoito i te pae rahi o te huiraʻatira e faʻaʻāpī i teie faʻatureraʻa, hōroʻahia ia rātou haere roa i te 7 nō ʻātete nō te hōroʻa i tō rātou mau manaʻo, hou te faʻaotiraʻa hopeʻa. Terā hope atoʻa teie veʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai. Roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre. Ananahi pō, e te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma nei, nā Heiroa Tuahu e arataʻi mai i tā tātou mau veʻa. Taʻa ʻē roa tātou nā niʻa i te hīmene nō roto mai i te pupu tamariʻi Te Piti nō Parenui, nō te Heiva i Tahiti, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na.